Zoo siab ua Vajtswv tsaug uas lub sij hawm hmo no Vajtswv pub rau kuv, rau peb cov kwv tij ntseeg sawv daws, peb tau rov qab los ua ke thiab sib ntsib nyob rau Vajtswv txoj lus yog ib yam uas tseem ceeb kawg nkaus. Yog ntawd lub sij hawm no peb yuav los kawm Vajtswv txoj lus ua ke, zoo siab txais tos txhua txhua tus tib si los koom ke kawm Vajtswv txoj lus nyob rau lub sij hawm no. Lub sij hawm no peb cov ntseeg peb tuaj, yog peb coj Vajtswv txoj lus ces peb nthuav ua ke nyob rau phau Ntawv Nkauj tshooj 39, phau Ntawv Nkauj tshooj 39. Peb yuav los saib rau nqe 5 mus tag rau nqe 8. Ntawv Nkauj tshooj 39 nqe 5 mus tag rau nqe 8. Yog nej sawv daws nthuav txhij lawm, nej soj thiab cov uas tsis coj los nej ua tib zoo mloog no, kuv yuav los nyeem ua ke pub rau peb sawv daws. Nws hais li no tias, koj pub txoj sia rau kuv ua neej nyob luv kawg li. Kuv txoj sia tsis muaj nqis dab tsi rau koj. Txhua tus neeg txoj sia zoo ib yam li nthwv cua ntsaj ib vuag xwb, thiab zoo li tus duab ntxoov ntxoo uas nyob ib pliag xwb. Txhua yam uas nws ua tsis tseem ceeb dab tsi li. Nws khaws tej nyiaj txiag tseg, tiam sis tsis paub hais tias leej twg yog tus yuav tau. Tus Tswv, nim no kuv yuav cia siab rau dab tsi? Kuv cia siab rau koj nkaus xwb. Thov caw kom kuv dim ntawm tej kev txhaum. Thov tsis txhob cia cov neeg ruam luag kuv plig thiab ua saib tsis taus kuv. Vajtswv txoj lus hmo no nqe 8, peb yuav los saib ua ke nyob rau phau ntawv Yauhas tshooj 14 nqe 6. Yauhas tshooj 14 nqe 6 nws hais no hais tias, Yexus teb Thaumas hais tias, kuv yog txoj kev, yog qhov tseeb thiab yog txoj sia. Tsis muaj leej twg yuav mus cuag tau Leej Txiv, tsuas yog mus ntawm kuv mus xwb thiaj tau. Peb cov ntseeg sawv daws koom siab nrog kuv peb thov Vajtswv ob peb los. Ua tsaug peb tus Vajtswv, peb qhuas thiab ua koj tsaug. Vajtswv koj tau tsom kwm tab ncuab peb txhua txhua tus uas ntseeg koj txhua lub sij hawm los txog rau lub sij hawm hmo no. Koj coj peb los ua ke hauv Vajtswv koj lub xub ntiag. Lub sij hawm peb yuav los kawm mloog Vajtswv koj txoj lus ua ke. Thov Vajtswv koj tso koj tus Ntsuj Plig los nyob nruab nrab thiab ua hauj lwm rau peb txhua tus. Thov koj los tawm tsam tej kev mob nkeeg, tej kev nyuaj siab, lub siab nyuaj fab nyuaj fwj, tej kev tsaug zog uas dab ntxwg ntseg tuaj koj yuav xam puas tsuaj mus. Koj pub txoj kev kaj siab lug rau peb txhua txhua tus, kom peb cov uas tuaj nyob ntawm no peb yuav muaj lub siab tiaj tus los kawm mloog Vajtswv koj txoj lus ua ke. Vajtswv, dhau qhov ntawd koj kuj pab rau niag tus kheej uas yuav sawv cev muab Vajtswv koj txoj lus los faib pub rau cov ntseeg, los pub lub tswv yim zoo, txoj kev to taub Vajtswv koj txoj lus rau me yog. Koj pab txhua lo lus me nyuam hais tawm hmo no kom yuav ua rau cov ntseeg txhua txhua tus yooj yim to taub. Peb qhuas koj, yog ntawd lub sij hawm koj txoj lus thiab txhua tes hauj lwm peb yuav ua, peb muab tso rau ntawm Vajtswv koj tus coj. Me yog peb ua tsaug tuav Tswv Yexus npe thov, Amees. Ua Vajtswv tsaug rau li Vajtswv txoj lus peb twb los nyeem tag no lawm. Ces peb pom tau Vajtswv txoj lus hais, txog txoj kev uas peb ua neej nyob rau ntiaj teb no tsis ntev. Peb ua neej nyob tsis ntev ces peb yuav tso ib puas tsav yam tseg. Yog li ntawd, txog ntawm Vajtswv txoj lus nyob rau phau Ntawv Nkauj thiab nqe 8 uas yog nyob rau phau ntawv Yauhas tshooj 14 nqe 6, ces kuv yuav los coj peb kawm Vajtswv txoj lus hmo no muaj lub ntsiab lus hais tias nrhiav txoj sia uas nyob ib txhis. Nrhiav txoj sia uas nyob ib txhis. Cov kwv tij, hais txog txoj sia, peb muaj qee tus lossis feem coob tej zaum muaj coob tug, peb pom tau tias txoj sia nws tseem ceeb heev rau peb tus kheej. Tiam sis muaj ib feem twg peb pom tau tias txoj sia ntawd tsis tseem ceeb rau peb. Thaum peb ua neej nyob khov kho, peb pom tau tias txoj sia ntawd tsis tseem ceeb. Yog tias muaj ib lo lus nug hais tias koj ua neej nyob rau ntiaj teb no, yam dab tsi tseem ceeb rau koj dua ntais hauv koj lub neej? Tej zaum peb muaj qee tus teb hais tias, tus tib neeg kuv hlub tseem ceeb dua txhua yam nyob rau kuv lub neej. Vim tias peb ua neej nyob peb yeej pom tau hais tias txoj kev hlub, yog tsis tau tus tib neeg yus hlub muaj qee tus los yeej muab nws txoj sia no txo pov tseg vim qhov tsis tau tus neeg yus hlub. Rau qhov ntawd muaj qee tus tias, tej khoom vaj khoom tsev uas kuv muaj, kuv pom tau tias tej ntawd tseem ceeb dua ib puas tsav yam hauv kuv lub neej. Muaj qee tus tias, kuv lub cuab yig, tej me tub me nyuam, lossis kuv tus txiv, yog yam uas tseem ceeb dua huv tib si nyob rau kuv lub neej. Muaj qee tus tias, nyiaj txiag yog yam uas tseem ceeb huv tib si rau kuv lub neej. Yog thaum peb muab txhua yam no los tham, mas tej zaum cov uas hais tias nyiaj txiag yog yam uas tseem ceeb, ces tej zaum yuav nce txog 80%. Nyiaj txiag yog ib yam uas muaj zog kawg nkaus. Yuav muaj sij hawm peb yuav los kawm txog dag zog ntawm nyiaj txiag lossis nyiaj txiag lub zog. Hmo no peb yuav tsis kawm txog qhov ntawd, yog peb yuav tham ib qho me ntsis no xwb. Yog li ntawd peb pom tias ib puas tsav yam nyob rau ntiaj teb no yog peb muab tham los mas nyias muaj nyias ib qho tseem ceeb. Tab sis peb tsis nco qab hais tias qhov tseem ceeb dua ntais huv tib si yog dab tsi. Ntawd yog txoj sia. Muaj ib zaj nkauj thiaj hais tias, txoj sia muaj ces txhua yam tseem muaj nyob, thiab txoj sia no tu lawm lauj, ces txhua yam tag li ntawd. Ces thaum peb los saib Vajtswv txoj lus nyob rau phau Ntawv Nkauj tshooj 39 nqe 5 txog nqe 8 uas yog nqe 7 nqe 8 no, ces peb yuav pom thiab paub meej hais tias lo lus no muaj tseeb tiag. Txoj sia no muaj ces txhua yam yeej tseem ceeb kawg nkaus rau peb. Ces thaum txoj sia no tu lawm txhua yam ntawd yuav dhau mus leej twg tu cov kwv tij. Yog li ntawd hnub no peb thiaj yuav tsum los kawm qhov tias nrhiav txoj sia uas nyob ib txhis. Yuav nrhiav txoj sia ntawm qhov twg? Ntsia no peb yuav los saib ua ntej hais tias vim li cas peb thiaj yuav tsum nrhiav txoj sia uas nyob ib txhis? Yog vim li cas cov kwv tij? Vim li cas peb thiaj yuav tsum nrhiav txoj sia uas nyob ib txhis? Txoj sia uas nyob ib txhis yog nyob qhov twg? Raws peb saib Vajtswv txoj lus, phau Ntawv Nkauj tshooj 39 nqe 5 nws thiaj hais no. Phau Ntawv Nkauj tshooj 39 nqe 5, nws hais txog qhov Vajtswv pub txoj sia rau peb. Qhov Vajtswv pub txoj sia rau peb nws hais tias, koj pub txoj sia rau kuv ua neej nyob luv kawg li. Kuv txoj sia tsis muaj nqis dab tsi rau koj. Txhua tus neeg txoj sia zoo ib yam li ntwv cua uas ntsawj ib vuag xwb. Qhov no kom peb paub meej hais tias koj ntawm no nws tsis yog koj lossis yog kuv, tab sis nws yog Vajtswv. Peb tib neeg ntiaj teb txoj sia, yog peb saib Vajtswv txoj lus nyob rau phau ntawv Chiv Keeb, ces peb yuav pom thiab paub meej hais tias peb txoj sia no yog Vajtswv pub. Thawj tus tib neeg uas Vajtswv tsim tau los nyob rau ntiaj teb no, Vajtswv pub, Vajtswv puab tau nws los, thiab Vajtswv tshuab siab tshuab pa tau nws muaj txoj sia. Ces peb tom qab no peb cov no yog xeeb ntxwv los ntawm tus tib neeg no uas yog Adas. Caj ceg Adas xeeb ntxwv los tom qab no, ces peb txoj sia uas Vajtswv pub rau peb no luv kawg li, hais tias zoo li nthwv cua uas nyob ib vuag xwb twb yuav dua mus lawm, yuav nyob tsis ntev. Muaj tseeb li ntawd cov kwv tij. Es thaum peb los saib nyob rau phau Ntawv Nkauj tshooj 90 nqe 10 nws kuj hais meej txog qhov no. Phau Ntawv Nkauj tshooj 90 nqe 10 hais tias, peb xyuas ua neej nyob txog 70 xyoo xwb, tus uas khov kawg nkaus tsuas nyob txog 80 xyoo. Txawm peb ua neej nyob ntev los tsuas muaj kev txom nyem thiab nyuaj siab xwb. Peb ua neej nyob tsis ntev, ces peb txoj sia txawm yaj ntshis lawm. Thaum peb los saib Vajtswv txoj lus no, tsim nyog tu siab thiab txaus tu siab kawg cov kwv tij. Vajtswv txoj lus tias peb ua neej nyob rau ntiaj teb no, Vajtswv teem muaj cai rau peb. Peb tsuas ua neej nyob txog 70 xyoo xwb os. Tus uas khov kawg nkaus nyob txog 80 xyoo, thiab txawm tias nyob txog lub sij hawm 70 txog 80 ntawd thiab nyob mus ntxiv, li peb Hmoob hais 100, 100 leej no tsis zoo dab tsi lawm. Peb tsuas ua neej nyob muaj kev txom nyem, nyuaj siab tas mus li xwb. Peb lub neej zoo zoo ces Vajtswv hais li no ces lub neej zoo zoo uas xav ua neej nyob ces yog lub neej uas 70 xyoo rov los hauv no xwb. Dhau 70 xyoo saud ces peb ua lub neej nyob lwj siab ntsuav lawm. Yog li ntawd, peb thiaj paub hais tias Vajtswv tsim peb los nyob rau ntiaj teb no. Peb txoj sia tseem ceeb kawg nkaus, peb saib qhov ntawd raug nqi kawg nkaus, es peb txoj sia ua neej nyob no nyob tsis ntev. Ces nyob nyob ces peb txoj sia txawm yaj ntshe mus lawm, yuav tsis pom lub ntiaj teb no ntxiv. Thaum peb tham txog tej no tej zaum peb muaj qee tug yuav nug hais tias yog vim li cas muaj qee tug nyuam qhuav yug los xwb, txoj sia txawm sib tu lawm. Muaj qee tug ua neej nyob tau 10 xyoo, ib neeg 20 xyoo, peb 40 xyoo, es tsis tau txog lub sij hawm Vajtswv kos tseg ko cas peb txoj sia txawm sib yuav tu lawm. Cov kwv tij, Vajtswv teem caj teem nyoog rau peb ua neej nyob rau ntiaj teb no tsis ntev, yeej muaj nyias sij hawm nyob. Tiam sis Vajtswv hais qhov no yog Vajtswv hais txog tus ciam los sis tus ntsim, uas txawm tias cov tib neeg nyob txog txij no es tau mus nrog Vajtswv nyob lawm los yeej muaj. Cov tib neeg txawm nyob ntev mus, yog peb Hmoob hais 120 xyoo, puv 120, mam mus nrog Vajtswv nyob los yeej muaj. Tiam sis dhau lub hnub nyoog uas 70 xyoo rau tod, ces ua lub neej tsis kaj siab lawm mog. Ua lub neej rov qab los zoo li me nyuam yaus, tab sis tsis ntxim hlub li me nyuam yaus lawm. Mas ib qho no thiaj qhov tias ua lub neej lwj siab ntsuav. Peb ua neej nyob kuv tseem nrog kuv niam tsev sib tham, muaj ib tus tub, ces yus tej me tub me nyuam yus yug los ces yeej ntxim ntxim hlub, niam los hnia txiv los hnia. Ces kuv thiaj hais tias, ab, thaum yus neej laus es rov zoo li me nyuam yaus, rov hnav pawm, es lam ntxim hlub li no mas ntshe kuj zoo siab kawg nkaus. Tej me tub me nyuam lam hnia yus cuag li no mas ntshe ua neej nyob tsis xav tuag. Tab sis thaum ntawd txhua yam rov zoo li me nyuam yaus tiam sis tsis ntxim hlub li ntawd mog kwv tij. Peb tib neeg thaum laus zuj zus yog lawv muab pawm rau hnav, laus zuj zus mus tsis tau kev, tso quav tso zis ntawd ib yam li me nyuam yaus ntawd, noj los ib yam me nyuam yaus ntawd, tsis paub xwb tab sis me nyuam yaus tab sis tus ntxhiab tsw qab tsis tsw qab li ntawd, qhov ntxim hlub tsis muaj lawm cov kwv tij sawv daws. Ces qhov no Vajtswv txoj lus thiaj tias peb ua neej nyob tsis ntev peb txoj sia txawm tu thiab yaj ntshis, thiab txawm ua neej nyob los tsis muaj qab hau tsis muaj kev nyuaj siab tag mus li xwb. Yog li ntawd, peb txoj sia txawm nyob luv kawg los peb txhua txhua tug peb yeej saib txoj sia raug nqi kawg nkaus. Peb ua tib zoo saib peb ua neej nyob rau ntiaj teb no, thaum ib tug tib neeg xeeb muaj me nyuam es tub me nyuam, thaum ib nkawm niam txiv xeeb muaj me tub me nyuam nyob rau hauv plab, thaum pib paub tias muaj me nyuam lawm los, xeeb me nyuam lawm los, cov niam txiv ntawd yeej tu ntshis, yuav tshuaj los noj, noj kom loj zoo, noj kom pob txha hlav zoo, kom muaj txaus tes txaus taw, txhais tau li ntawd. Kom tom qab no yug tsis muaj mob, qee zaug tseem nyob pab peb twb nrhiav tshuaj mob daj mob dub los rau noj kom txhob mob lawm. No yog tus cwj pwm uas peb ua li ntawd txhais tau tias hlub. Yog tias ib txawj txav li cas muaj ntog los sis txawj txav li cas peb twb yuav tsum mus kuaj. Kuaj, yog tias txawj txav lawm peb yuav tsum nrhiav kws kho mob coj los tig. Los txog thaum yug kiag tau tus me nyuam me me, tsis txawj hais lus tsis txawj noj, peb yeej muab mis rau noj, qhia lus rau hais, tu thaum me me, hlob tias niam tias txiv, ib muaj mob nrhiav tshuaj, ib muaj mob mus tsev kho mob. Os, peb saib txoj sia ntawd tseem ceeb kawg nkaus li cov kwv tij. Los txog thaum laus lawm yeej muaj mob qhov twg yeej thawv tag nrho lub cuab lub yig coj mus kho, kho kawg kev los tsis tau, ces mam li tso tseg. Paub tias muaj tsawg tus kws tshuaj yeej mus tag tag. No yog ib qho txhais tau tias peb saib peb txoj sia tseem ceeb kawg nkaus. Txawm tias muaj nyiaj txiag ib puas tsav yam los tej ntawd tsis tseem ceeb, yog thaum peb txoj sia tu lawm, yog thaum peb txoj sia muaj ces txhua yam tseem muaj nyob, qhov ntawd yog muaj tseeb. Cov kwv tij, txawm tias peb txoj sia ua neej nyob rau ntiaj teb no nyob tsis ntev li Vajtswv txoj lus hais los peb yeej tsis xav ncaim lub ntiaj teb no. Ua Vajtswv tsaug kawg nkaus uas Vajtswv pub koj thiab kuv peb ua neej nyob rau ntiaj teb no muaj txhij muaj txhua li Vajtswv pom zoo, muaj txhij muaj txhua li lub teb lub chaw. Tej zaum peb ua neej nyob rau ntiaj teb ua neej nyob txom txom nyem, muaj qee zaus peb xav twj ywm hauv peb lub siab hais tias peb yuav muab peb txoj sia los txog. Mas hnub no kuv thov qhia rau koj hais tias koj yog tus uas muaj hmoo kawg nkaus, yog tus uas muaj txhua yam txaus li luag leej lwm tus, tsuas yog qhov kev nplua nuj koj tsis muaj xwb. Nco ntsoov tias txoj sia no muaj ces txhua yam tseem muaj nyob tsis tau tag tsis tau tag. Nco ntsoov li ntawd. Luag ib nrab luag tsis muaj tes muaj taw, luag ib txwm qhov muag tsis pom kev, ib txwm tsis hnov luag, no luag tseem peem teem ua neej nyob. Muaj ib tug tib neeg uas tsis paub yog vim li cas nws tuag ob txhais ko taw huv tib si lawm, tam sim no tshuav nws lub cev ua hauj lwm. Nws kuj yog ib tug tib neeg nplua nuj, ces nws thiaj los hais ncaj nraim rau sawv daws tias leej twg kam txia leej twg ob txhais taw los hloov kuv ob txhais, kom kuv mus taus kev ces kuv twj ywm muaj nyiaj nyab li 2 tim rau tus tib neeg ntawd. Koj puas kam? Koj puas kam muab koj ob txhais ko taw txia mus hloov nws li, es koj yog 2 tim nyiaj? Kuv ntseeg hais tias peb yuav tsum txom nyem los peb yeej tsis ntshaw cov nyiaj txiag ntawd. Cov kwv tij, qhov no thiaj txhais tau tias txoj sia muaj ces txhua yam tseem muaj nyob. Txhob tag kev cia siab, peb ua neej nyob rau ntiaj teb no luv luv xwb los peb zoo siab ua Vajtswv tsaug, Vajtswv pub peb los nyob ib pliag, peb txhua txhua tus peb twb paub Vajtswv lawm, ces peb yuav los nrhiav txoj sia ntawm tus Tswv Yexus, lawv txoj sia nyob mus ib txhis uas yog txoj Vajtswv pub rau peb. Peb txuas ntxiv qhov thib ob hais tias yuav nrhiav txoj sia nyob mus ib txhis qhov twg, no yog ib lo lus nug rau peb txhua tus. Lossis peb txhua tus nug tuaj tias peb yuav nrhiav txoj sia uas nyob ib txhis qhov twg thiaj yuav ntsib. Cov kwv tij, cov ntseeg sawv daws, thaum peb saib Vajtswv txoj lus nyob rau phau ntawv Yauhas tshooj 14 nqe 6, ces nws hais no tias, Yexus teb Thaumas hais tias, kuv yog txoj kev, yog qhov tseeb thiab yog txoj sia. Tsis muaj leej twg yuav mus cuag tau Leej Txiv, tsuas yog mus ntawm kuv mus xwb thiaj tau. Ces qhov no kuv muab tso qhov thib ib ntawm no hais tias nrhiav txoj sia ntawm Tswv Yexus ntag. Tsis muaj lwm txoj hau kev lawm. Tswv Yexus tias nws twb yog txoj kev lawm ntag, nws yog qhov tseeb lawm ntag, nws yog txoj sia ntag, txoj sia ntawd yog txoj uas nyob mus ib txhis ntag. Ces peb yuav tsum los nrhiav txoj sia ntawd ntawm Tswv Yexus. Peb paub tias Tswv Yexus txoj sia tag. Thaum peb pom tau tias Tswv Yexus yog txoj sia lawm, uas nws yuav pub txoj sia ntawd rau tus uas los ntseeg nws thiab xaiv yuav nws ua nws tus Tswv tseem ceeb. Ces ua Vajtswv tsaug uas niaj hnub nim no koj thiab kuv peb txhua txhua tus peb puav leej yog cov uas ntseeg Tswv Yexus lawm, peb cov uas tuaj zov pawg lug hauv no peb puav leej yog cov uas tau txais txoj sia ntawm Tswv Yexus lawm. Yog li ntawd peb nco ntsoov tuav peb txoj sia no, ua peb lub neej no kom haum Vajtswv siab. Es muaj ib hnub peb yuav tau txoj sia uas nyob ib txhis, tsis yog txoj sia nyob txog 60 70 xyoo nyob rau ntiaj teb no ib pliag ib ntsees no. Txoj sia uas zoo li nthwv cua tuaj ib vuag dua xwb. Tiam sis txoj sia uas Tswv Yexus pub rau peb ntawd yog txoj sia uas yuav nyob mus ib txhis. Cov kwv tij, kom peb txhua tus, peb paub tau tias txoj sia nyob ntawm Tswv Yexus ces peb yuav tsum tso siab rau Tswv Yexus. Tso siab rau Tswv Yexus hais tias nws yog tus uas yuav muab tau txoj sia ntawd rau peb. Yauhas tshooj 6 nqe 57 thiaj hais meej txog tus uas los koom Tswv Yexus, tus ntawd yuav tau txoj sia. Tus uas los koom nrog Tswv Yexus yuav tau txoj sia vim tias Vajtswv yog tus uas muaj txoj sia, yog Tswv Yexus twb koom ntawm Vajtswv lawm, ces nim no Tswv Yexus muaj txoj sia thiab. Dhau qhov ntawd txhua txhua tus uas los koom nrog Tswv Yexus, ces tus ntawd kuj yuav muaj txoj sia ib yam li Tswv Yexus thiab. Yog peb tso siab tau tias Tswv Yexus tus no yog tus ib txwm muaj nyob, nws tus uas Vajtswv pub lub hwj chim rau nws, nws yog tus muaj txoj sia ntev mus ib txhis lawm. Dhau ntawm Tswv Yexus lawm tsis muaj leej twg yuav muaj txoj sia cov kwv tij. Peb tso siab rau Tswv Yexus qhov ntawd. Thiab peb rau qhov thib peb, nrog Tswv Yexus mus, nrog Tswv Yexus koom ib txoj sia, yuav tau txoj sia nyob mus ib txhis. Thaum peb los koom nrog Tswv Yexus lawm peb yuav tau txoj sia nyob ntev dhawv mus ib txhis uas tsis txawj kawg. Li uas twb hais peb rau tsis yog txoj sia nyob rau 70 xyoo nyob rau ntiaj teb no, es txoj sia uas nyob ib txhis yuav tsis raug txiav txim. Loos tshooj 8 nqe 1 hais txhua tus uas los ntseeg Tswv Yexus lawm, lawv yeej tsis raug txiav txim, tiam sis lawv twb dim ntawm tej kev txhaum thiab txoj kev tuag lawm. Ntawm peb txhua txhua tus uas los ntseeg Tswv Yexus lawm peb yuav tsis raug txoj kev txiav txim ntawd, thiab ntseeg Tswv Yexus lawm yuav tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis. Raws Vajtswv txoj lus nyob rau ntawm phau ntawv Yauhas tshooj 3 nqe 14, uas yog hais txog thaum Mauxes tsa tus kab tooj tom tib suab puam li cas, luag yuav muab neeg leej tub dai ib yam nkaus li ntawd, thiab txhua tus uas ntseeg nws leej tub yuav tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis. Txoj sia ntev dhawv mus ib txhis ntawd yog txoj uas tsis txawj tuag. Nws leej tub ntawd yog Tswv Yexus ntag. Peb txhua txhua tus uas los ntseeg Tswv Yexus, los paub Tswv Yexus, los ua lub neej li Tswv Yexus qhia, txoj sia ntawd yuav yog peb txoj. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb txhua tus, kom peb yuav khaws tau txoj sia ib txhis uas Vajtswv pub rau peb ntawd. Peb yuav tuav rawv peb txoj kev ntseeg, cia siab ntsoov rau Tswv Yexus uas yog peb lub hauv paus kev ntseeg, tus uas ua kom peb txoj kev ntseeg no tiav. Muaj ib hnub, txawm tias koj yuav ncaim lub ntiaj teb no mus thaum koj hnub nyoog pes tsawg, qhov ntawd tsis tseem ceeb. Txawm koj yuav nyob txog 120 xyoo, qhov ntawd tsis tseem ceeb. Ntawd tsis yog txoj sia ntev dhawv mus ib txhis. Tiam qhov tseem ceeb yog qhov koj los txais yuav Tswv Yexus, lees Tswv Yexus ua koj tus Tswv Cawmseej thiab ua raws li Tswv Yexus qhia thaum uas koj tseem nyob rau ntiaj teb no. Es muaj ib hnub txoj sia tu lub ntiaj teb no lawm, peb yuav tau mus ntuj ceeb tsheej, qhov chaw uas tau zoo. Thov Vajtswv pab thiab foom koob hmoov rau peb, kom peb nco tau Vajtswv txoj lus uas tias nrhiav txoj sia uas nyob ib txhis. Nco ntsoov hais tias nrhiav txoj sia uas nyob ib txhis. Peb los saib qhov thib ib hais tias vim peb txoj sia nyob hauv ntiaj teb no tsis ntev. Qhov ib lo hais tias vim li cas peb thiaj nrhiav txoj sia uas nyob ib txhis? Yuav kom peb nrhiav txoj sia uas nyob ib txhis, vim peb txoj sia uas nyob rau ntiaj teb no tsis ntev lawm, peb yuav tsum nrhiav. Qhov ob lo, yuav nrhiav txoj sia nyob ib txhis qhov twg? Peb saib qhov thib ib, nrhiav ntawm Tswv Yexus, tso siab plhuav rau Tswv Yexus, thiab nrog Tswv Yexus koom ib txoj sia, yuav tau txoj sia uas nyob ib txhis. Thov Vajtswv foom hmoov rau peb txhua tus.